Lo mndeni wakaMhlanga-ke endzaweni yaseNyuthelwane khona-ke esigodzini-ke saseMacetsheni uhlala-ke esimeni esibucayi kakhulu. Kulandzela kutsi-ke indlu labahlala kuyo yasha yangcongca ngalenye-ke imini. Kanti lo mndeni uholwa ngumake Sibongile Mhlanga. Kulandzela kutsi inhloko yalapha-ke ekhaya babe Mhlanga sewashona-ke emhlabeni. Kanti make Sibongile Mhlanga uhlala nebantfwana bakhe-ke labane. Kunyalo bahlala-ke etigangeni. Kulandzela kutsi lendlu yalimala kakhulu, yasha nako konke bokadze-ke kungekhatsi. Kanti neliphahla selivele-ke lalimala. Kanye-ke futsi-ke nemathayela nawo avele-ke asuka nayisha-ke lendlu. Mane ngithola indzawo yokuthi mane ngifihle inhloko noma nje sengumkhukhu ngilokhona lokuthi ngoba ngifihle inhloko ngoba nginebamfana. So kungiloko kwanyalo kusete la ngihlala khona, ngihlala kamakhelwane ukuthi ngoba kusete la ngihlala khona ke nginebamfana labang bangu-4 bantfwana bami, shuthi singu-5 ke. Nami ngihleti angisebenzi ematoho kude, okay. Nangabe khona labangasita khona abantu benkosi bakhone ukuthi basite ngaloko labasita nako, ngoba noma ngabe sekuyini kuthi ngikhone, ngoba bayafundza kufundza, yebo kona tikolo advaliwe but bayafundza bonke. Sigodzi wakhona-ke eThulwane umnumzane Patrick Mabuza uthi bayalila kakhulu-ke basigodzi sakhona-ke eNyuthelwane-ke endzaweni yaseMacetsheni. Kulandzela kutsi lo mndeni wakaMhlanga uhlala-ke esimeni esibucayi kakhulu, kanti futsi kute-ke losebentako kule mndeni, kanti nalabantfwana bayafundza. Kwasha konke ngisho kwesikolo, kute ngisho kunye lokwasala, ngisho kudla kude lokwasala, basala nenyufomu yesikolo labasala nayo emtimbeni. Ukunyalo nje bahleli phasi esihlahla labahleli khona, bakhukhubele nje, abanangubo, abanani. Siyacela tinini tenkosi ukuthi mane tisisite, tisibambise, telekelele ngako letinako nje letikutholako, noma lesingabathola labanye bamane basakhele noma likhukhwanyana nje lendlu, bamane batokhona kuphepha bahlale nabo njengalabanye. Sive lesingafisa kusita wona-ke lo mndeni wakaMhlanga singashayela inombolo lethi 7654 4366, 7654 4366. Etindzabeni temsakato iMaswati Channel, ngingu Carlos ngiseNyuthelwane eMacetsheni.